استقيموا واعتدلوا. الله أكبر. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي. الله أكبر. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Tema kita pada malam hari ini, kita akan bahas sebuah tema yang sangat agung, akan berbicara tentang salah satu surat dalam Al-Quran yang merupakan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha agung, di mana kitab suci Al-Quran adalah kitab yang tidak ada keraguan-raguan di dalamnya. Dia adalah kitab yang memberikan petunjuk jalan bagi orang-orang yang kepingin mencari kebenaran, yang berikan kabar gembira kepada orang-orang yang beramal soleh, yang beriman dan beramal soleh. Bagi mereka kelak Allah berikan surga kepadanya. Nah, موضوعنا لهذه الليلة مع سورة العصر، سورة قليلة الكلمات ولكنها عظيمة المعاني، والقرآن كله عظيم، ولكن هذه السورة فيها منهج متكامل ينال الإنسان به النجاح في الدنيا والآخرة. ومن تمسك بمنهجية هذه السورة فإنه بإذن الله عز وجل سيسلك سبيل النجاة ويصل إلى جنة عرضها السماوات جعلنا الله وإياكم من أهلها وهي سورة العصر. Pada malam hari ini kita akan berbicara tentang surat Al-Asr, surat yang sangat pendek sekali,
Tetapi kandungan yang terdapat dalam surat Al-Asr ini begitu luar biasa. Andai kata kita bisa berjalan dan menjadikannya sebagai way of life, sebagai pedoman dalam hidup kita, maka kita akan menjadi orang-orang yang selamat dan bahagia dari dunia sampai di akhirat sana. Nah, هذه السورة العظيمة التي ورد في الأثر عن أبي مدينة الدارمي رضي الله عنه فيما رواه الطبراني وأبو داود وصححه الألباني في السلسلة الصحيحة أن الصحابة رضي الله تعالى عنهم كان الصحابيان إذا التقيا وأراد أن يفترقا قرأ أحدهما على الآخر سورة العصر وسلم عليه. وهذه السورة قال عنها الإمام العظيم الإمام محمد بن إدريس الشافعي رحمه الله صاحب المذهب وذلكم الإمام الحجة العظيم، قال قولا عظيما حول هذه السورة، قال: لو لم ينزل الله عز وجل على الناس إلا هذه السورة لكفتهم. Jamaah Allah, kita akan berbicara tentang surat Al-Asr, di mana disebutkan dalam beberapa riwayat, diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tabrani dan dinyatakan hadis ini, riwayat ini sahih oleh Syekh Nasiruddin Al-Albani, di mana dulu para sahabat, kalau dua orang sahabat bertemu di antara mereka selalu membaca surat Al-Asr ini. Begitu mereka hendak berpisah, mereka saling mengingatkan dengan membaca surat Al-Asr ini, di mana Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah ta'ala, pemilik mazhab yang sangat agung sekali, seorang imam besar, di mana beliau mengatakan, andai kata Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menurunkan surat dalam Al-Quran, cukup surat ini saja yang Allah turunkan, niscaya cukup bagi manusia untuk dijadikan sebagai pedoman. Nah, فهيا بنا أيها الأحبة نعيش هذه اللحظات مع هذه السورة العظيمة، نقطف من ثمارها ونتفيأ ظلالها ونجني فوائدها ونستنشق من عبيرها. Kita akan mencoba memahami kandungan-kandungan yang ada pada ayat ini, lalu kemudian kita mencoba untuk memahaminya, mengamalkannya dalam kehidupan kita. قال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ما أعظم هذه الآيات، وما أعظم هذه السورة العظيمة، وما أعظم كلام الله عز وجل. الله عز وجل استهل هذه السورة وهذه الآيات القلائل بقسم، فالعظيم سبحانه وتعالى يقسم عز وجل، والله عز وجل عظيم لا يقسم إلا بعظيم، ولله عز وجل أن يقسم بما شاء من مخلوقاته، ولكن الإنسان ليس له أن يقسم إلا بالله عز وجل. Surat ini diawali dengan Allah Subhanahu wa ta'ala bersumpah. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala bersumpah dengan makhluknya, berarti menunjukkan apa yang Allah sebut dengan dalam sumpahnya itu, menunjukkan bahwa makhluk yang disebutnya dalam sumpah itu begitu agung dan luar biasa. Tentu Allah Subhanahu wa ta'ala boleh bersumpah dengan apa saja, tetapi kalau kita manusia makhluknya tidak boleh bersumpah kecuali dengan nama Allah Subhanahu wa ta'ala. wal 'asr al-waw waw al-qasam, wal qasam la budda fihi من أداة القسم وهي حرف الواو، ومن المقسم وهو الله عز وجل، ومن المقسم به أو المقسم عليه وهو العصر،
ومن جواب القسم وهو ما سيأتي. فالله عز وجل يقسم بالعصر، والعصر فيما ذكر جمع من أهل العلم بل أكثر أهل العلم أن المقصود بالعصر في هذه الآية هو الوقت، هو الزمن. وإن قال بعضهم إنه العصر الذي هو العصر المعروف الذي بين بعد آخر الظهيرة إلى غروب الشمس، هذا هو العصر المقصود. والعصر هذا وقت ثمين وعظيم، بل إن صلاة العصر قال الله عز وجل فيها، ذكرها الله مفردة، فقال الله عز وجل: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. قال العلماء: الصلاة الوسطى هي صلاة العصر. فإن كان المقصود هو الوقت وإن كان المقصود هو العصر، فالمقسم به عظيم. Dalam surat ini Allah memulai dengan menggunakan waw. Waw ini disebut dengan waw lil qasam, waw untuk bersumpah. Al-muqsim yang bersumpah adalah Allah Subhanahu wa taala. Wal muqsam bihi, dengan apa Allah Subhanahu wa taala bersumpah, yaitu dengan menyebut al-asr. Al-asr, para ulama ada yang mengatakan yang dimaksudkan dengan al-asr di sini adalah waktu. Waktu secara umum. Tetapi ada juga yang mengatakan bahwa al-asr yang dimaksudkan di sini adalah salat asar. Di mana salat asar atau waktu asar adalah waktu yang luar biasa berharga. Sampai-sampai Allah Subhanahu wa taala menyebut secara khusus dalam Al-Qur'an, hafizu 'alas salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Jagalah salat-salat kalian, terutama sekali salat al-wusta. Apakah yang dimaksud dengan salat al-wusta? Para ulama mengatakan bahwa yang dimaksudkan dengan salat al-wusta dalam ayat ini adalah salat asar. فعلى أي حال إذا أقسم الله عز وجل أقسم العظيم لعباده سبحانه وتعالى، فإن الله عز وجل يريد أن يبين أمرا مهما عظيما، يريد عز وجل أن يبينه لعباده رحمة بهم. ولذلك الله عز وجل أقسم بالوقت. ولذلك يا أحبة هذا الوقت ثمين، أثمن وأغلى من الذهب. ذلك الوقت الذي نضيعه ونهدره في أشياء لا فائدة منها هو ثمين في الحقيقة، لأن أعمارنا أيها الأحبة قصيرة. والله عز وجل أنزلنا إلى هذه الدنيا عندما ابتلى الله عز وجل آدم وأنزله ومعه ذريته من بعده. ابتلانا الله عز وجل في هذه الدنيا لنعمل الصالحات حتى نعود إلى مكاننا الأصلي، إلى جنة عرضها السماوات والأرض. فلعظم هذا الوقت الذي هو يومي ويومك ونهاري ونهارك أقسم الله به. وقد أقسم الله عز وجل بأجزاء من الوقت في آيات شتى في القرآن. فأقسم الله عز وجل بالفجر والفجر والليل والضحى. أقسم الله كذلك بآيات تدل على النهار وعلى الوقت. فأقسم الله عز وجل بالشمس والقمر، وكلها آيات عظيمة تدل على عظمة الله عز وجل وتدل على قيمة هذا الوقت. الشمس تشرق وتغيب، القمر يشرق ويغيب، كذلك النجوم. والله عز وجل يريد أن ينبهنا إلى أمر عظيم. والعصر هذا الوقت هو ثمين أثمن من الذهب، يا ابن آدم فاستثمره. Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan waktu, di mana waktu hakikatnya dia lebih berharga dibandingkan dengan emas dan permata. Kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk hidup di atas dunia ini, agar kiranya kita betul-betul pandai-pandai menggunakan waktu yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Dengan apapun Allah Subhanahu wa taala bersumpah dalam Al-Qur'an, itu menunjukkan bahwa pertanda bahwa sesuatu yang Allah sebut itu adalah sesuatu yang sangat luar biasa. Allah Subhanahu wa taala banyak bersumpah dalam Al-Qur'an dengan menyebut nama-nama waktu. Kadang Allah bersumpah dengan walail, demi malam.
wal fajr demi waktu fajar, wadduha demi waktu duha. Kadang Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan matahari, wal qamar wasyams wal qamar wan najm, dengan matahari, dengan rembulan, dengan bintang-bintang. Itu semua menunjukkan bahwa waktu yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita ini luar biasa berharga. Hariku adalah hariku, harimu, malammu, malamku, adalah waktu-waktu yang luar biasa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Maka mari kita manfaatkan sebaik-baiknya dalam hidup kita. Allah Subhanahu wa taala bersumpah dan akan ada jawaban dari sumpah itu yang Allah sebut pada ayat-ayat berikut ini. Nah, ولذلك أيها الأحبة في الله نصف الأسئلة يوم القيامة يكون عن الوقت. قال صلى الله عليه وسلم: لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع، وذكر منها عن وقته عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه. فالعمر عمره من ولادته إلى وفاته فيما أبلى هذا العمر الذي قضى فيه هذا الوقت. والشباب هو جزء من الوقت لكنه أعظم فترات العمر، لأنه يكون قويا جلدا، يستطيع كذلك أن يؤدي العبادات وأن يعبد الله كما ينبغي في هذه الفترة. فكان نصف الأسئلة يوم القيامة عن الوقت، عن عمره فيما أبلاه، وعن شبابه، أو عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه. Saking luar biasanya yang namanya waktu ini, sampai-sampai nanti pada hari kiamat, setengah dari 4 pertanyaan yang akan ditanyakan di padang mahsyar itu berkaitan dengan waktu. Ketika Nabi bersabda dalam satu hadisnya bahwa tidak akan bergeser kaki seorang hamba nanti pada hari kiamat sampai ditanyakan kepadanya 4 hal. 2 di antara 2 hal yang ditanyakan itu, pertama, an umrihi fima afna, akan ditanya tentang umurnya, untuk apa umurnya itu dihabiskan. Wa an syababihi fima abla, dan yang kedua yang akan ditanyakan tentang masa mudanya, untuk apa masa mudanya dia pakai dan dia habiskan. Kenapa Rasulullah SAW menyebut dalam hadis ini tentang masa muda? Karena memang masa muda adalah masa di mana manusia sedang dalam puncak kekuatannya. Untuk apa badannya yang sehat itu, badannya yang masih segar bugar itu dipakainya? Maka itulah pertanyaan-pertanyaan yang nanti akan ditanyakan di padang mahsyar, di mana berkaitan dengan waktu yang Allah Subhanahu wa taala berikan. فعندما أقسم الله عز وجل العظيم بهذا الوقت العظيم الذي ذكرنا أهميته، أقسم الله عز وجل، كان لابد أن يكون هناك جوابا للقسم. لماذا أقسم الله عز وجل؟ أقسم الله عز وجل على أمر عظيم لا بد لكل إنسان فطن وذكي أن يتنبه لهذا الأمر، لأنه خطير في غاية الخطورة. قال الله عز وجل: والعصر إن الإنسان لفي خسر. إن الإنسان لفي خسر، هذا هو جواب القسم، أي إن الإنسان، جنس الإنسان عامة خاسر لا محالة. ولذلك دليل على أن الخسارة عظيمة هذه الجملة فيها توكيدان: إن حرف توكيد ونصب، إن حرف توكيد ونصب، وإن حرف توكيد ونصب، فوكدها الله عز وجل، أكد هذا الأمر: إن الإنسان، والإنسان تعني الاستغراق، يعني جميع الناس، لفي خسر، واللام كذلك للتوكيد. فإذا توكيدان في الجملة دليلا على أن الإنسان خاسر إذا لم يتصف بالصفات الأربع التي سنذكرها.
Tadi di awal Allah menyebut dengan menggunakan huruf qasam, dan pasti ada jawabul qasam. Jawabul qasam, jawaban dari sumpah itu adalah pada ayat yang mengatakan innal insana lafi khusr, bahwa manusia ini semuanya dalam keadaan bahaya, semuanya manusia ini dalam keadaan rugi. Dan Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dua kata taukid dalam innal insana lafi khusr. Pertama inna disebut dengan harfu taukidin wa nasb, huruf yang dipakai untuk memastikan dan menunjukkan kepastian. Lalu kemudian di tengah-tengahnya ada lam, innal insana lafi khusr. Lam ini juga lam taukid, lam untuk kepastian, lam untuk memastikan dan meyakinkan. Sengaja Allah Subhanahu wa taala menggunakan dua huruf taukid, inna dan la, innal insana lafi khusr, menunjukkan bahwa manusia sebenarnya dalam kondisi yang sangat berbahaya, kecuali kalau memiliki 4 sifat yang nanti akan kami sebutkan. والخسارة التي أرادها الله تبارك وتعالى هي الخسارة المطلقة، أعاذني الله وإياكم والمسلمين من هذه الخسارة. هي خسارة الدنيا والآخرة، لأن خسارة الدنيا ليست بخسارة مع خسارة الآخرة، لكن هذا الخسران هو خسران بالدنيا والآخرة. ولذلك قال الله عز وجل ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. الخسارة المعنية هنا هي خسارة الدنيا والآخرة. Pada ayat insana lafi khusr, sesungguhnya manusia itu dalam keadaan rugi atau merugi. Mana kata khosarah dalam ayat ini? Itu khosarah rugi dunia dan akhirat. Bukan hanya rugi dunia, tetapi juga rugi akhirat secara bersama-sama. Karena itulah yang Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Qur'an, bahwa kerugiannya rugi di dunia dan rugi di akhirat sana. Dan ini sangat-sangat berbahaya. Oleh karena itulah harus menjadi perhatian kita bersama. ثم بعد أن أقسم الله عز وجل العظيم بهذا الوقت العظيم المهم، ثم بين لنا عز وجل أن الإنسان خاسر، فاللطيف بعباده سبحانه وتعالى بين لنا من هو المستثنى من هذه الخسارة حتى نكون نحن من أولئك، جعلنا الله وإياكم منهم. فقال الله عز وجل إلا، وهذه إلا أداة استثناء. وهناك يعني ملمح وملاحظة لطيفة في هذه، والقرآن عظيم أيها الأحبة، مليء بالوجوه البلاغية ومليء بالاستدلالات. ومن تمعن في القرآن وتدبر القرآن فإنه يتفتق ذهنه وينجل الغشاء عن قلبه. قال الله عز وجل أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. فالذي يفك أقفال القلوب ومغاليق القلوب هو التدبر في القرآن. قال الله عز وجل إلا الذين آمنوا، إلا أداة استثناء. ودائما أيها الأحبة المستثنى أقل من المستثنى منه، دائما المستثنى أقل من المستثنى منه. ولو تأملنا في القرآن لوجدنا أن الله عز وجل يقول وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله ولا تجد أكثرهم شاكرين. ألف لام ميم راء، تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. ثم ذكر القلة سبحانه وتعالى فقال وقليل من عبادي الشكور إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. فنريد أن نكون من هذه القلة الموفقة التي استثناها الله عز وجل. Allah Subhanahu wa taala menyebut manusia semua dalam kerugian, kecuali illa ini disebut dengan adatul istisna.
kata atau huruf untuk menunjukkan pengecualian. Dan biasanya dalam Al-Quran ketika menyebutkan pengecualian atau yang dikecualikan, biasanya yang dikecualikan itu jumlahnya lebih sedikit daripada yang dikecualikan. Manusia itu begitu banyak, tapi orang-orang yang tidak merugi itu jauh jumlahnya lebih sedikit dibandingkan dengan orang-orang yang merugi. Kalau kita perhatikan ayat-ayat Al-Quran, di mana Al-Quran itu penuh dengan pelajaran-pelajaran yang jikalau kita tadaburi, kita pelajari, maka akan mampu membuka pintu hati untuk menerima kebenaran. Misalnya Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam Al-Quran, afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Kenapa mereka tidak mau mentadaburi Al-Quran? Ataukah mata hati mereka sudah buta? Sekali lagi, ketika kita memperhatikan ayat-ayat Al-Quran, bahwa biasa yang dikecualikan itu lebih sedikit jumlahnya daripada yang dikecualikan. Misalnya Allah mengatakan, wa in tuti aktsara man fil ard yudilluka an sabilillah. Kalau kalian mengikuti kebajakan manusia, maka kalian akan tersesat dari jalan Allah Subhanahu wa taala. Allah juga menyebut wa qalilum min ibadiyasy syakur. Hanya sedikit dari hamba-hambaku yang bersyukur. Maka mari kita berusaha menjadi orang-orang yang sedikit itu, dengan tidak kemudian ikut-ikutan menjadi bagian dari manusia yang terbanyak, sehingga kemudian kita menjadi orang-orang yang rugi dan menyesal. Dan beruntunglah orang-orang yang berada dalam golongan kecil itu, karena mereka lah orang-orang yang akan selamat dan tidak merugi dari dunia sampai akhirat. Nah, قال سبحانه وتعالى إلا الذين آمنوا، وهذا أول الأصناف المستثناة، وإن كانت جميع الأصناف التي بعده تدخل في المعنى الأول. إلا الذين آمنوا، 4 صفات: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إلا الذين آمنوا، الذين آمنوا وحققوا الإيمان إيمانا كاملا. الإيمان الذي هو قول اعتقاد في القلب وقول باللسان وعمل بالجوارح، فالإيمان الكامل. والإيمان أيها الأحبة والإسلام تأتي بمعنى واحد إذا اجتمع افترقا، وإذا افترقا اجتمعا. إذا ذكر الإسلام وحده فهو يعني الإسلام والإيمان، وإذا ذكر الإيمان وحده فهو يعني الإسلام والإيمان. فالمذكور هنا الذين آمنوا يعني آمنوا بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره، وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وصاموا رمضان وحجوا البيت إن استطاعوا. هذا معنى الإيمان، الذي آمن وامتلأ قلبه بالإيمان. إذا آمن الإنسان وامتلأ قلبه واعتمر قلبه وأصبح معمورا بالإيمان، وأصبح عنده إيمانا قويا، آمن بالله عز وجل وآمن بملائكته سبحانه وتعالى وآمن بالكتب وآمن بالرسل وآمن باليوم الآخر وآمن بالقدر خيره وشره، والدلالات كثيرة في القرآن. الإيمان لما ورد في حديث عمر بن الخطاب الصحيح رضي الله عنه المسمى بحديث جبريل، عندما سأل النبي صلى الله عليه وسلم، سأل جبريل النبي صلى الله عليه وسلم عن الإسلام، فأخبره بالإسلام بأركانه ال5: أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وأن تقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. قال فأخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. وفي القرآن كذلك ما يدعم هذا الدليل كثير في القرآن. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل. وأتى بنقيض الإيمان، قال: ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan pengecualian yang pertama, illal ladzina amanu,
bahwa orang-orang yang tidak akan merugi dan orang-orang yang tidak dalam kondisi bahaya yang pertama adalah orang-orang yang beriman. Iman kalau disebut dalam Al-Quran hanya dengan kata iman saja itu menunjukkan maknanya iman dan Islam. Dan ketika dia disebut secara berbeda iman dengan Islam, maka itu maknanya menjadi sama. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran menyebutkan bahwa iman itu tentu beriman kepada Allah, beriman pada hari akhir, beriman pada kitab-kitab, beriman kepada para nabi, beriman kepada qada dan qadar, sebagaimana ketika Rasulullah SAW ditanya oleh Jibril alaihissalam. Hadis ini dikenal dengan istilah hadis Jibril. Saat Jibril bertanya kepada Rasulullah SAW, mal iman, akhbirni anil iman, beritahukan kepada saya iman itu apa. Setelah beliau ditanya tentang Islam, Islam itu apa, maka Rasulullah kemudian menyebut tentang rukun Islam, lalu menyebutkan tentang rukun iman yang 6. Tentu seorang mukmin adalah orang-orang yang beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulnya, beriman pada hari akhir, beriman pada kitab-kitab, beriman kepada qada dan qadar, mencakup segala jenis iman-iman, baik yang Allah sebut dalam Al-Quran, begitu juga yang disebut oleh baginda Rasulullah SAW dalam hadis-hadisnya. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wal 'amalus salih wal iman qarinan la yanfakkan 'an ba'dihima abadan. فليس هناك إيمان بلا عمل، وهذا رد على من يقولون الإيمان بلا عمل. فالإيمان والعمل الصالح، الإيمان الحقيقي إذا امتلأ القلب بالإيمان أثمر أعمالا صالحة، والأعمال الصالحة هي ثمرة الإيمان الذي بالقلوب. ولذلك عندما يأتي من يدعي يقول أنا مؤمن وهو لا يعمل صالحا، لا يصلي ولا يعمل الصالحات ويأكل الحرام ويسرق ويعمل المنكرات وبعيد كل البعد عن معاني الإسلام، ثم يقول أنا مؤمن بقلبي، لو أن بقلبي هذا إيمانا لظهر على قلبه. ولذلك إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. والأعمال الصالحة أيها الأحبة هي الأعمال، أعمال الجوارح وأعمال القلوب التي أمرنا الله عز وجل بها وأمر بها المصطفى صلى الله عليه وسلم. Iman dan amal saleh adalah dua kata yang selalu melekat dan tidak bisa dipisahkan. Karena amal soleh adalah tanda menunjukkan orang itu beriman. Tidak bisa dikatakan beriman seseorang yang mengatakan dirinya beriman tapi tidak pernah melakukan amal soleh. Yang dilakukannya justru amal-amal toleh, maksiat, melakukan tindakan-tindakan kejahatan, sehingga sangat jauh dari ciri-ciri orang yang betul-betul beriman. Iman itu harus dibuktikan tidak hanya sekedar meyakini dalam hati, diucapkan dengan lisan, tetapi juga harus dibuktikan dengan perbuatan. Oleh karena itulah Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran selalu menyebut kata iman dan amal soleh ini seiring sejalan dan tidak terpisahkan, karena memang amal soleh adalah merupakan buah dari iman. والإيمان والعمل الصالح أيها الأحبة، حينما نتحدث الآن ويتحدث الله عز وجل عن هذا الإيمان القوي وعن العمل الصالح، الإيمان يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. ولذلك قال الله سبحانه وتعالى إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. إذن كلما كان عند الإنسان إيمانا فإنه كلما عمل عملا صالحا كلما زاد إيمانا، وكلما ارتكب المعاصي وابتعد عن الأعمال الصالحة كلما قل إيمانه. فهذه قاعدة، يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. فلذلك أيها الأحبة هذا الإيمان لا يعني أن الإنسان يكون مؤمنا تمام الإيمان الكامل الذي لا ينتقص، فالله عز وجل يعلم أن عباده يقصرون. ولذلك التوبة من الذنوب أيها الأحبة هي من العمل الصالح الذي من ثمرات الإيمان، لأن ذلك الذي عصى الله عز وجل في لحظة ضعف وفي استحواذ للشيطان في لحظة غفلة، عندما تحرك
الإيمان في قلبه خاف وهاب وارتعد فعاد إلى الله عز وجل. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ففروا إلى الله فعاد إلى ربه فتاب توبة نصوحا. هذا التائب أيها الأحبة ليس من المؤمنين بل أعلى درجة، إنه من المتقين. قال الله عز وجل: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. من هم المتقون؟ الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة يعني كبيرة من كبائر الذنوب أو ظلموا أنفسهم صغيرة من الصغائر ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. فالفائدة أيها الأحبة أن العمل الصالح ليس هو بالفرائض فقط، إنما العمل الصالح أيها الأحبة كل عمل يقربك إلى الله، ومن ذلك أنك إذا أذنبت أنك تعود وتتوب إلى الله فيكون بذلك من أعظم الأعمال الصالحة. لخص حان وقت العشاء. الآن انتهينا يعني خلاص بقي قليل. Beliau menyampaikan bahwa iman itu dibuktikan dengan ketika seseorang misalnya sebagaimana yang Allah sebut dalam Al-Quran di awal surat Al-Anfal, alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Ketika mendengar nama Allah Subhanahu wa taala bergetar hatinya. Ketika dibacakan ayat-ayat Al-Qur'an bertambah keimanannya. Di mana iman itu akan bertambah dengan taat. Iman akan berkurang dengan terlalu banyak melakukan maksiat. Maka ketika seseorang maksiat kemudian ia taubat kepada Allah Subhanahu wa taala, hakikatnya taubat itu adalah ciri orang yang bertakwa, dan orang yang bertakwa itu lebih tinggi derajatnya dibandingkan dengan hanya sekedar orang yang beriman. Oleh karena itulah Allah Subhanahu wa taala menyebut di surat Ali Imran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu iddat lil muttaqin. Salah satunya adalah Allah Subhanahu wa taala mengatakan walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfiru lidzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah. Oleh karena itu, taubat dari dosa-dosa adalah bagian dari keimanan dan bagian dari ketakwaan yang kita tidak boleh kemudian berusaha melepaskan satu di antara dua hal ini agar kiranya kita betul-betul menjadi orang-orang yang bertakwa. ومن صفات الطائف المستثنى من الخسارة التي ذكر الله عز وجل ذكرنا الإيمان والعمل الصالح. قال وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يتواصون فيما بينهم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. يتواصون فيما بينهم بالحق. ما هو الحق؟ هو الإيمان والعمل الصالح. يوصي بعضهم بعضا بالإيمان وبالعمل الصالح. Dan di antara yang dikecualikan oleh Allah tadi sudah kami sebutkan dua, beriman dan beramal soleh, kemudian tawasau bil haq wa tawasau bis sabr, saling nasihat menasihati dalam kebenaran, saling menasihati dalam kesabaran. Inilah buah daripada iman dan amal soleh itu, di mana ada saling menasihati dalam kebenaran dan saling menasihati dalam kesabaran. والتواصي بالحق والتواصي بالصبر. الصبر أيها الأحبة ثلاثة أنواع. صبر على طاعة الله، فالطاعات فيها مشقة لا بد لها من صبر. الصلاة والزكاة والإنفاق والصوم والحج وقراءة القرآن وصلة الأرحام وغيرها من الطاعات لا بد لها من صبر. الصبر على الطاعة والصبر عن معصية الله. المعاصي تزينها النفس الأمارة بالسوء ويزينها الشيطان وتتزين للإنسان فيصبر عن المعصية. صبر على الطاعة وصبر على المعصية وصبر على
أقدار الله المؤلمة. إذا أتى الإنسان قدر الله عز وجل فإنه يصبر ليعلم أن الله يوفي الصابرون أجرهم بغير حساب، فيصبر ويحتسب الأجر على الله عز وجل. وبهذا الأربعة الأصناف هم من استثناهم الله عز وجل من الخسارة. الله يجعلني وإياكم من هؤلاء، وأسأله سبحانه وتعالى يجعلنا وإياكم من المتقين. Ya, sabar itu terbagi jadi tiga. Ada sabar ketika taat, sabar ketika berusaha menghindar dari maksiat, sabar terutama ketika sedang ada bala dan ujian, di mana Allah menyebutkan innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, di mana sabar itu pahalanya saking besarnya tidak bisa dihisab, saking luar biasa besarnya pahala yang namanya sabar ini. Oleh karena itu, mari kita berusaha menjadi orang-orang yang sabar ketika menjalankan ketaatan, sabar menghindar dari kemaksiatan, dan sabar ketika sedang datang ujian. Nah, وبهذا أيها الأحبة لو يعني استطردنا في الحديث وتكلمنا بالتفصيل عن كل مسألة لوحدها لطال بنا المقام، ولكن هذا مجمل ومختصر ما تحدثنا عنه. المطلوب مني ومنكم أيها الأحبة أن نعمل بهذه السورة وبمقتضاها، أن نصبر. وأولا أن يعلم الإنسان، أن يعلم ويتعلم دين الله عز وجل، ثم يدعو إلى الله عز وجل لهذا الدين على بصيرة وعلم وبحكمة، ثم يصبر على الأذى في سبيل تبليغ هذا الدين. فأولا العلم والعمل والصبر على تبليغ هذا الدين وعلى شرائع هذا الدين. أسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن كما جمعني وإياكم في هذا المجلس المبارك، وأسأله عز وجل لي ولكم ولكل من يسمعنا ولكل من يرانا عبر الشاشات، أسأل الله عز وجل أن يغفر ذنوبنا وأن يستر عيوبنا وأن ييمن كتابنا وأن ييسر حسابنا وأن ينزل علينا بركات من السماء وأن يفتح لنا من بركات الأرض وأن يجعلنا وإياكم مباركون وأن يصلح لنا نياتنا وذرياتنا. وأسأله سبحانه وتعالى أن يحفظنا وإياكم بحفظه ويكلأنا برعايته وأن يحيينا وإياكم على الإيمان وأن يميتنا على الإسلام، إنه سميع مجيب قريب وإنه جواد كريم سبحانه وتعالى. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sebagai kesimpulan yang beliau sampaikan, jamaah rahimakumullah, bahwa hidup ini harus ada iman, harus ada ilmu yang basirah, yang betul-betul bisa menuntun kita ke jalan yang benar. Kemudian kita sabar dalam segala situasi dan kondisi. Ketika kita menyampaikan kebenaran-kebenaran, tentu akan banyak rintangan-rintangan yang akan dihadapi. Tetapi manakala kita selalu berusaha istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa taala, apapun yang terjadi, insyaallah semuanya akan terasa ringan, semuanya tidak akan berat, karena berada di jalan Allah Subhanahu wa taala itu adalah satu kenikmatan yang sangat luar biasa. وأنبه شيخنا على يعني 4 مسائل كذلك. هذه السورة ما ذكرنا فيها من المواعظ ومن الإيمانيات ومن الأمور العظيمة، فإن زبدة هذا الكلام ما ذكرناه قبل قليل هي 4 مسائل: العلم بدين الله عز وجل، والعمل به، والدعوة إليه على علم وبصيرة، والصبر على الأذى فيه. هذا والله أعلم. Ya, ada kalau tadi disebutkan 4 orang yang tidak akan rugi dan di dalam keadaan bahaya. Saya tambahkan sedikit, kata beliau sekali lagi, ada 4 hal yang juga harus menjadi pegangan kita. Yang pertama, al-ilmu, berilmu, kemudian mengamalkan ilmu itu, lalu kemudian kita sabar dalam menjalankan apa yang kita kerjakan. Al-ilmu wal amalu bihi wadda'watu ilaihi, kita dakwahkan, lalu kemudian kita sabar dalam menjalankan dakwah, terutama ketika kita menghadapi tantangan dan rintangan dalam menyampaikan dakwah tersebut. Itulah yang beliau sampaikan pada kita pada malam hari ini.
Mudah-mudahan ada manfaatnya buat kita semua, dan beliau tadi tidak lupa mendoakan kita sebagaimana kita malam ini berkumpul di tempat ini. Mudah-mudahan nanti kita berkumpul dalam surga untuk reuni bersama para nabi, siddiqin, syuhada dan solehin. Mari kita tutup dengan sama-sama baca doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kurang lebih mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bihadhihi lailatul mubarakah ba'da fadilatul syekh yulqi al-muhadarah fi Masjid Islamic Center Hubbul Watan fi Lombok, Nusa Tenggara Al-Gharbiyah. Jazallahu mas'ul Islamic Center ala husni diyafatihi ma'a fadilatul syekh, fa natasharraf bi huduri fadilatul syekh ila jazirah Lombok, wa jazahullahu khairan fi darain, wa atalallahu fi umrihi wa nafa'na bi ulumihi ila yaumiddin. Fa ila fadilatul syekh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في هذا اليوم المبارك، يوم الاثنين الموافق كم التاريخ يا شيخ؟ 12 ميلادية، يعني 12 سبتمبر عام 2022. تشرفت في هذه الليلة المباركة بالاستضافة وزيارة جامع إسلامك سنتر، جامع حب الوطن، في أكبر الجوامع في جزيرة لومبوك. وهذا الصرح الشامخ، الصرح العلمي والصرح الوضاء الذي ينطلق منه ويشع نور الإيمان ونور العقيدة ونور العلم. فأنا فخور جدا بزيارة هذه الجزيرة وبزيارة هذا المركز المبارك الذي تشرفت أن ألقيت في محاضرة هذه الليلة. وأنا أشكر الله عز وجل، ثم أشكر القائمين على مركز إسلامك سنتر. ورأيت في هذا الجامع ما أذهلني حقيقة من الإعداد والترتيب وكثرة الدروس. أنا علمت أن عندكم دروس مستمرة، وهذا مما يسعدنا ويسرنا كإخوان لكم في المملكة العربية السعودية في بلاد الحرمين. وكذلك أشكر فضيلة الشيخ محمد تيسير على التنسيق والترتيب، والذي دائما ما يأتي بنا إلى هذه الجزيرة ونزوره حبا لهذه الجزيرة ولأهلها وللقائمين على الدعوة فيها. شكرا لكم جميعا، وشكرا لحاكم هذه الجزيرة، وشكرا للقائمين على هذا الجامع المبارك وهذا الصرح المبارك. لهم مني كل الشكر والاحترام والتقدير، ولكم منا كل الدعوات والحب والثناء والشكر الجزيل من إخوانكم في بلاد الحرمين في المملكة العربية السعودية حكومة وشعبا. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد. Beliau sangat berterima kasih kepada seluruh pengurus Masjid Islamic Center yang luar biasa menyambut beliau dengan koordinasi yang sangat luar biasa. Beliau menyampaikan terima kasih kepada gubernur, kepada pemerintah daerah di Lombok, di Nusa Tenggara Barat atas sambutan yang sangat luar biasa. Dan Masjid Islamic Center adalah sebuah markas atau center pusat dari kegiatan-kegiatan keilmuan, kegiatan-kegiatan dakwah yang darinya mancar ilmu dan akidah yang insya Allah akan terus memberikan pencerahan-pencerahan kepada umat. Dan atas nama pribadi dan rakyat serta pemerintah atau kerajaan Saudi Arabia, saya sampaikan salam cinta, kata beliau, kepada seluruh rakyat Nusa Tenggara Barat dan seluruh rakyat Indonesia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. حقيقة يا شيخ أنا زرت يعني عدد من الجزر في إندونيسيا والأماكن. الحقيقة أن جزيرة لومبوك متميزة بأهلها، متميزة بالقائمين على الدعوة فيها، على المركز الإسلامي هنا.
وحقيقة يعني إندونيسيا كلها جميلة وهناك يعني أخوة يبذلون جهودا طيبة لكن وجدت تميزا يعني في هذه ما البلد شاء الله يعني جزاك الله خيرا الله